وصلى الله على نبينا الكريم. Marmu hakumbeni ga Télé Mauritania fayini ke hakati, gelli jamane noxo ma jamane falle, o xasu funni silamu kuɲinde, o tir xadanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Gelli jamane noxo ma jamane falle, yo xagatu moxon be jumasu, o ga layidu lagana xadanga nanti o rinta o xadanga ta xake. O ga masalani deberini xadanga, sunxaso ke ŋuma dina masalani. Yo walla tigana o mamana, Alla ga aniyanu ku timmandino danga, a ga layidunu ku timmandino danga, bari a ni layidunu ku timmandini. Yo lenki xa sunxason ko bitanaxtande ɲani, o walla ɲagana o gel bito ku benu sumi bakke, Alla ga ni raga o danga. Ewa, lenki xa, kutoro ngana kiɲe, o gana mini, o duwa murnu silamin su, o duwana silamin su danga. Alla ganna xeer ɲaŋoda, na kisiye do tange ɲabunden do kaninŋa, na saharu sufuninŋa, Alla ganna hinne karfurunŋa, i be do sam kite be, Alla ganna nowondi, o di su kofumanto nanga fene gefe. Yo ken dangi en falle lenki juman xa, walla tigana, o gana juma ke salli, Alla ganna sallu kurago danga, Alla ganna beti kutuku xarago danga. Alla do taxello o gida ɲugo a lenki, kengene Sadiq Mohamed Koita, i ga tu Baker Koita. Yo, o tiga o do mama, o wujo guntoronko su kuɲinde lenki, na toxoti a ta fana ɲani lenki, nke daga masala ndeberni dome. O sowete a taxe ke, o sowete o ger xiri a ge ɲimoya. O walla ɲagana, a gana kube tuwaxu kebe bangando danga lenki, o ganna mun nefete o do silaminin su. Yo waxi, o dan kuɲi, o dan tiga, o dan mama, o ge dan xiri, an geri ɲimoya daxa ke kamma, an na mare mun kuɲi, ken dimma, o do masalanta be geri, o na bangandi dan. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, o da Alla tiga, o da Alla mama, Alla ya do tiganden nan xawa, Alla ya do mamanden nan xawa. O salli annabi ɲimme ke kamma, a yagen Muhammad ibn Abdillah. O da Alla ɲaga, Alla ganna tiganden ŋo bonda kamma a do kisiye. Ken gana dangi axini, terinkandano, a do fayindano. O da xasu kuɲi, ti silamaxun kuɲin xanne, aljanna dunkon kuɲin xanne, a yageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, kundu ɲani maromu, o da xaranmoxon kuɲinde mugu, o xadi kuɲinde ke rage, o tinu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, masala ke lenki, o ga xerexeren kebe kamma, kengeni sume nkite. Sumen kitu o mulla xaranmoxo a na bangando danga, haqatin danga seli sugem kat bakka, kubene gana kat bakka bakiya ani bangando da. Bismillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Inshallah, axini, o ri be su kuɲi ti toxonŋa a di jamu. Lenki, xogoro gira ɲaxare mugu moxo be, masalantanni ahkamu siyam, a yagana xo sumen kite. Fera suntey kome su an ga Alla batta, an xawandanga an na Alla tu an ga bat moxo biya. Sume, aw gelli a kitunŋa i gobu ɲani. Taxenti kencu bakka, gura waskon ke barakundu, xawana banan bano ko, to tuwaxun haqqe la ɲaranga. Allahu subhanahu wa ta'ala, manni sigi a gir sume ke wajibo kamma. Keni hikma xore ɲa, Alla gir sume ke ro kamma, a ma ro kamma nan tonan tampi. A ma ro kamma nan tonan tilifi, annama hikma yo gannonga Allahu subhanahu wa ta'ala, a gir sume ke ro kamma. Aw gel ken hikma, a yagen xo at-taqwa, Allan kanne. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kembere o ri famu nanti sumello yo kamma, a munna fande manne, ma a hikma ni manne, ken Allan kanne ɲa. Kome yogo wudu sumaxa solliyen kani anta kanna Alla. Anta Alla xo suntangana, xa birembe sumaxa songeri Allan kannenga an na kita. Ken ɲani Alla giti لعلكم تتقون. Aw gel sumenga a hikmaninga, sumenga sababu ɲani komenga Allan kuteyenga Alla. I go wudu sumaxa sonkane, an Alla kutana kiyendo bange, wurondo kiye, an Alla kutana gundondo bange, xa sumaxa songanari Allan kuteyenga an na wara. Awo gil sumen hikmanin xadi, sumen sababu ɲa komen ga kisini jahannaba roye. قال عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة. Faren ti sumen ŋa xodore ɲani, ma bertade ɲani komen do jahannabi yimben naxa. Sumen ŋa bertade ɲani komen do Allan kute naxa ŋa duna. Ken bire sumen hikma ɲani, awan kisini jahannaba roye ŋa, awan kisini bakka Allan kute. Tunkanto danŋa azza wa jal: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ken ŋa Allan kanne, ani minne, Allan kanne kan sondomen ɲa. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam kori nanti Allan kanne, ani minne, an sondomen ɲa. Ora Allah ɲaga ya Rabbi, Allah ganno ɲa Allan kannano. Amin, amin ya Rabbi. Sumen xadi wasila ɲani kat Allah kufande. Gebe wuru sumaxa sollen kane hammintey, xa sumaxa songari an na ɲa Allah danŋa kome be ga Allah nema ŋa a ga kufana. Ken bire sumen hikma ŋa a gebe ɲani, oranta sukon ke taxure kun waxati ntame baka, xa wona fonne fonne ko baka darsunu ku be go maxer inshallah. Sasan kundu, ona tinŋe sumen gombon. Ona tun nanti golle su ga do Allah gero kamma gombon ŋa ɲani. Ko silamaxu ŋa gombon ŋa ɲani Allah gere taxundi kamma. أركان الإسلام خمسة. Silamaxu ngondo mon karigi, wajib ɲano su kamma onitu. Ken dangi en pare sume ki xa gombon ŋu danŋa, a gombon ŋu manne filluan. Aya gani xo النية, ado الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Sumen gombon ŋa ɲani an na ŋanne. Ŋanniya ke tuwanon sifa kamma yogoni kunti, ŋanniya bane ke wosene sumaxa songna joppe kota be maga ɲeme. Yogoni xati ayi wuro sugaru an na ŋannena, bawon sumaxa songa lambatunga inti kapme. Salle, an gana ŋanniya bane beri a wosene, ban salle ŋa noqu bane gana bonta a su bonna. Xa amma sume, lenki nda bona maxa xummene gen bono har banente. Ken bire sume. Ke ŋure ne inti tikitime. Inti tikitime. Bane su. Sumen koto ŋa inti tikitime, bane su ga da di ŋanne ɲan. Xa yogoni kunda ga ita ayi, sum xaso ke mumuma ŋanne bane ke a wosene. A fillandi ŋa a yagani xo الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. An na duraga bakka yige foni, ado min foni, gel berembe fejiri ŋana yingi, nan da warma kiye ŋan xenu, kuwani sumen gombon filluwani. Fo fana. Yo kati o ga dangini anniya ke noxu, Oustaz, o wan tirindini, yo, i germe ɲi, i me kuta feni ku kamma, gombon ku anniya ke kamma. Kan nan fosu, an na xaso ke muma, anniya ŋutuma, an ga kota so, an ga anniya na. Kebe gani fosu ŋa, mezhabi kebe a kamma, kinni, ŋanniye bane ke, a wo sana maxa ge, sumaxa songna joppe, maga ɲeme. Xa sharti gella gem kuta maxa. Yo. An sumen joppa, am kuti am maxa ti xaje, ti ladan pare, ken bire sumaxa su ke muma ŋanniye bane ke a wo sene. A wo sene. Yo, yegoni daga ita ayi, wuro so an na ŋanni, xa kebe ku ga kamma, ken ŋanniye bane ke wo sana maxa, gella gana ɲi a gem kuta maxa. Yo, an da kuti ke, xaje gana kutu, an gana yin sumen joppa, ma an na anniya ke kurumba. An sumen joppa, or joppa, wasa lenko, bitaktan lenki. Yo. Ken palle lenki an xaji an sumen ŋara. An gana joppa na xarin su, fo an na joppa ŋanni kurumba. Yo. Asante, masha Allah. Bon, o na dangi sume ngombongo, o na tinge sume ndu ko xa wajibi. Yo. Sume a wajibi ko xani kamma. Sume a wajibi silami su kamma nan sumi. Beleyinte ɲa gana ŋa, haqilante ɲa gana ŋa, an ga mbatte, an sahante ɲani, sume ŋa a ra su wajibi. Xa sume ke wajiban naxu ŋa, a taxandi kati taxandu kebiya. Sere yogonu ŋa sumaxaso kebe o ga kamma waca, an na sumi a da ŋojibi. Yego wono ŋa sumaxaso ke da ŋojibi, xa sume ke ma ŋojibi, an mande berna batte ŋa, fo an no ŋa de berna batte. Sere wono xadi sume ke ma wajibi, sumaxaso ke yimmi ma wajibi, xa sumaxaso ndangen palle a wajiba kamma a na tuga. Sere be sumaxaso ɲimme geri wajibi a na sumi, ken sere sahante ɲa an ga mbatte. An sahante ɲani an ga mbatte, a wajiban kamma sume ke an na sumi. Lejuru suntan kamma an ga toxono. Na duna tamune neberi, wala xa na wara sumaxaso ŋa na dangi wacci teye ɲani na sumi, ken tey. Sumaxaso ke haqqeti ɲimme fu an na sumiya, an sahante ɲani, an na mbatte ɲa. A fillande xajinte. Sere be an xajinte watte kebe ga ŋa, an ma jigi taw sellene. Sume ŋa a da ŋojibi. Xa sharia ŋa a yampa maxa nan tanna maxa sumi ke deberi, an na fora batte ŋa yigana xo tamunde. Kota su an na nigi fexence, an na kini miskine, wala kilo taxandi, an na kini miskine. Sumen nan kam wajibi ɲa xajinte be, a ga ma jigi i ga sellene. Sumen du wajibi. Xa me sharia ɲampa maxa nan ta maxa sumi, a na tamunde bara batte. Kota su kilo a do taxandi a na ken cedere. Sere sikkandi ŋa, ken xajinte, sere xore ɲa, sere be an xaso buru, a ɲa yigo ɲa, wala ɲa yaxare ɲa, an xaso, a lanta xa sumini, Sumen nan kama wajibi ɲa, xa sariya ɲa n pa maxa, i ta na maxa sumi, a na fora batten ŋa, a ga ni xo tamunde, kota su, nigife, a na ken xenci, a na kini miskine. Walla kilo a do taxande. Sere naxatanden ŋa, xajinte be, a ga jigi watti ke be ya, a wa sellen. An xajinte ya ni xa, a jikken ŋa maxa ke xati, wajibi, xaje be ga ŋa, a wa sellen bakka ŋa, sumen ŋa a da ŋojibi. Xa sariya nti wacca maxa sumi finan. Su maxa su ke be ga maxa sumi finan. Su maxa su ŋa na dangi hakkati, ma ŋa na saha kita, a na tuga, tamunden dan kam. Sere naxatande, sere ɲa ni a xajinte ya ni xa watte ke be ga ya, a jikken ŋa watte ke wo sellen bakkiya. Su maxa su ke demma ŋa maxa sumi. Xa sumen nan ŋojibi de, xa maxa sumi. Su maxa su ŋa dangi hakkati be, ŋa na selle hakkati be, su maxa su ke a na su tuga. Sere kargande tarana. Taranan xa sumen do wajibi. Xa Allahu subhanahu wa ta'ala hinnen do a dorontaxun ŋa o kamma. Taranan ŋa a tana mini terende ke noxon ŋa. An ga na kebe koto be mini, su maxa su ŋa na dangi kun koto a ni tuga, xa tamunen tan kamma. Allah ga ti, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Sere be an teriya. Su maxa su noxo Allah sumini, Allah mini. Moxo be ga linŋa nda. Xa gella ŋa na tere su maxa su noxo, su maxa su ŋa na dangi koto be an ga ri tere, a na ri i me tuga. Sere tumunde, yaxare be ga ladan pere. A haramunte na xa maxa a ga sumini. Ladan pere, a haramunte na maxa a ga sumini, xa sumen ŋa a ri wajibi. Su maxa su ŋa na dangi koto be a ga ri ɲa ladan ke fere noxon ŋa, su maxa su ŋa na dangi a ni tuga. Sere tumunde, ɲerunde, ken ko sare fere. Yaxare be a sare fere ŋa da batten ŋa, xa nan cumi a haramunte yan. Xa su maxa su ŋa na dangi kun koto, a wajiba kamma a ni tuga. Segunde, ken ni ko sugundindana. Yere ɲaxame gebe soro maxa siri. Yaxare be a ga sugundini, su maxa solli, a koni ga na sugundi su, yere me kan torna, walla xawi mi sahan torno. Sariya nti sume ke da ŋojibi de, xa finanu maxa sumi. Yere digamu sikken yere. Digam pana gumun kunti, a na maxa sumi, sumen palle kota su a na tamundi nigife a na kini miskine. Digam pilla gumun ti ayi, a ke tamunen ta kamma, a na walla ma su maxa su ŋa na dangi, su maxa su ke muman su a na su tuga. Digan sikkandi gumun ti, wacca o ga haqqiti be wacca tamundina, su maxa su ŋa na dangi, a na ila tugana xadi. Ku digamu sikki ke be ga ni fo jitandi ŋa ken ni tamunde manane. Tamunde. Tamunde ban kote yani. Yaxare be an sugundindina, remme ŋa maxa ŋa sugundini, an koni ŋa na sumi su, a wi lemmen torno, walla xa wi ɲimi torno. Sugundana nta lemme maxa ga sugundini, wacca mini, an ga na mini, an na tamundi. Xa be sugaru, a ɲemman dutu nan xoto soro ku, Allah xanantu nan xota ɲimmi. Gella ŋo xa penanti lemme kirantu wutta su, mini, an nan tamundi. Sere kobunde, nuxunte. Sere be noxon ŋa yi xasu sikki walla xasu naxati me, a ri ko nanti noxo ke, a ri sumiran tel dome. Sariya nti a na mini, minen palle kota su a na tamundi miskine. Kiyan fo sante ŋa tuwano maxa. Xa yogoni kunti, a ke ya minna, minen palle, su maxa su ŋa dangi a na tuga. Yogoni xati ayi, su maxa su ke noxo ŋa tamundina, su maxa su ŋa dangi xari a na tuga xadi. Yogoni kunti ayi, tamunde mana kam. Iti ke misali ŋa manneni, sorontu bana alhala. Yaxare wori wati ke su maxa su wati an pa xasu sikki a noxunte yani, xa lanti sumin. Wati sume ke an wara, ku be ga tan tugana, wati talan sumin, wati an sume ke wara, su maxa su ŋa na dangini keta, katuba ga na yini keta, kembere an sugundini xati. Sino fili. I me yan kam keta, iti kendi ma, ken tora ɲaxarin kamma, wati tamunde bana kamta, tugarin ta kamma. Ku soro kebi, sume ŋa a ru ka wajibi. Yo, xaramoxo, ke noxu be yaxaru ku sugundinden xibare, o du wori, a gebe, yaxaru ku i ni tambunu ku i ni tugana, i nti tamundini. Parce que i ti ni a ɲimme facceru noxo ŋa yere, tamunde nge wajibi soro be ni kamma, ku be ni o ga na ti i nda woti, i ga jikki nanti i watte kintirin selle. Yo kuɲa, a gebe kuɲa tamundini. Xa o du wori nanti yaxaru ku a fo gebe, i nti tamundini, i ni tambunu ku a tugana, yogo ni sino filliwu me ɲini, comme an geri ko moxon be, sini fana, a dun fillo, sini fillande a sugundini, yogo ni an da gom keben ko ku, sini sikkande a na ɲi noxo ŋa yi xadi. O du wori sor gobu xadi, i ne tambunu ku, i n tugana, i nti tamundini. Wallah. E ki sunu fami mbela o ɲa, sergi be wono i nti tuwa. A do fana ŋa o suɲa kunkunanti, an ga na a noxonte ngeni, maxa sumi, su maxa su ŋa danga na tuga. Xa tuwanon panka kama nanti kebe gani fo sahante ŋa, tamunde yan kamta. Tamunde yan. O ga ta na tuga su, sino sikka fa yan kamta. Donc, an ta xa tugeni kembere. Keme sume ŋa wajibi ku soro kama be sugaru, a wajiban kama nan sumi. Yogo wudu, sume nan wajibi a haqiqi ɲime, xo ser sahante an ga mbatte. Sasani kundu wona tinŋe sume mbono fini, xo waxati ŋa an ta me baka. Manne xan sume ŋa, manne bonondini. Sume mbono fini, a fo fana ŋa aljima'u, saqalle mawo. Yigondi yaqqe ŋa so kiye, sumxa son kiye ŋa, xa suminto ɲani, sume ŋa a bono. Bonnen bane fi ken kota xanu tugana. Tugarin bane fi kafaran xawan kam, hakam. Yigoni kunŋa, i famu nanti, i ga na soxori yaqaren batte ŋa, sumxa son kiye noxo ŋa, sumen bono, bito 2 ni ke tugana, ke ma saha. An ga soxora yaqen batte ŋa, sumxa son kiye ŋa, xa sumu ŋa i bono, bonnen pale ken kota yi ma wajiba hakam ma xana tuga, tugarin pale kafara ŋa hakam ma. Kafara ke moxoni sikkani. Fofana ŋa na kome xanu horo, a ga maxa, fillande ŋa an na 50 miskine yigandi, sikkande ŋa an na xasu 2 na kun sumi. Ken bire, saxalle. A na ɲi xasu ku 2. I ni me batta. I ni me batta. I ni me batta, xasu 2, i ni me batta, an ni sumi. Xa bogu roxe fana ni menne, komen xanu horande. Fillande, an na miskino ɲigandi, 50 miskine, sikkande, an na xasu 2 sumi, i ga me batta. 50 miskine ke, an ni yigandi ni mendu. Miskine sugaru, nigife a do taxandi. Nigife, wala xa kilo a do taxandi. Bon, ken ni tamunden kara ya. Saxalle maxon kara. A fillande, ken ni i be nda yige, wala xa mini. An to sumxa sunki an yige, wala mini an sumu ŋa i bono. Xa ken towuntaxu ɲa an ga na towa. An to sumxa sunki ŋa mini, wala xa yige an sumu ŋa i bono. I bonnen pale ken kota a tugari ŋa kamma, xa me kafarantan kamma. من أكل أو شرب في نهار رمضان عمدا فعليه القضاء فقط. I be nda mini sumxa sunki, wala xa yige sumxa sunki, an do towa an yige, an sumu ŋa i bono, tugari ŋa kamma. Mazhabi ke be o kamma, mazhab Imam Malik, i kunti i be nda towna ɲige, wala xa ngir towna mini, an tugana, an na kafaran xa bagani. Xa ke be sembe ŋa sirinjiri, dalile ŋa da batte ŋa, ken ni i be nda towna ɲige, an towa mini sumxa sunki ŋa. Sumun bono man nan kamma, tugari man nan kamma, xa kafarantan kamma. Xa amma i be nda mungu an yige, wala mungu an mini, an sumun ko har banen tiya, Alla nda ɲigandi, Alla nda minindi, continue dan cumi batte ŋa, كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ko Alla fare ngir ko moxo be عليه الصلاة والسلام, i be ga na yige an munga, wala mini an munga, continue an sumi ŋa katlelle ŋa, har banen tan cumu ŋa, Alla nda ɲigandi, Alla nda minindi. Awa gel fi be xala ga sumen bono na xadi, ken ni الاستسقاء. I be nda du goxindi. A nan kitte lan xore ŋa goxi, an sumu ŋa i bono. I bonnen pale xadi tugari ɲa nan kamma, xa kafarantan kamma. Ken ni a ɲi me ga na towu ya. A ɲi me ga towu na du goxindi. Xa amma i be goxendan farsi a boga ŋa. Iyo. Tugarintan kamma. Xa serti ŋono, gella ga na fo mile katan xore, a bakken pale nenen kamma. Xa gella ga na ma towu yimme xa ngu goxi, fora ma laqi ga nenen kamma, a ɲi la tono xadi, ken bire sumu ku i bono. Iyo, an da ɲi, an ge da laqen salanxu xa, goxen palle, ma an ge da laqen salanxu. Selli ji ga na an firi. A daga katan xore. Iyo. A ma to. A ma to. Har bane tanga. Har bane te. Bon, awa gel fini be xadi ga sumen bono na xadi ken ni du meninde. Na sanga tudu, wala xa na film burum payi, wala xa na to digan curun teringa manga menini, sumxa sunki ŋa, an suminten xani, an sumu ŋa i bono. Sumxa sunŋa dan xadi ken kota an tugana. Wala yaxare be, sumxa sunki noxo ŋa ladan pereli, sumen bono. Sumxa sunki noxo ŋa sare foroli, sumen bono xadi. Wala xa sumxa sunki noxo ŋa an sare, har feregen be ga ŋa, sumen ŋa a bono. Ku su ko mante ŋa wajibi kamma sumxa sunŋa dangi, kun koto i ni tuga. Yere yaxaru ku, masalan, yaxare go waca, masalan, gel daru ladan perenŋe. O ga haqqeti be waca, feren kuti bakke. Waca wankina ga labene, o do lele naxa ŋa, a yigena ga minni, har bane ta kamma. Ken moxo be, yaxare xadi ke dimman kun, wala xa kiyen xinen toxo minute bane, farelli. Sumu ku xadi bono, a ni kutwa, a maxa dugu nan continue, fo nan toxo ta, ay, sumen bono, a ni kutwa, sumxa sunŋa dangi, a na tuga. A ged war du din mambe tan, ken di mana ga kuti. Sume haqqati, sume a bono. A kuti haqqati ŋi mara gana warsu, sumen bono, a ni kutwa. Mashallah. O ga tinŋe sume njikkuni, fo waxati nta me bakka siri, inshallah. Sume njikkuni xadi, awa geli sume njikku, sumana an nan suxuriya. Farinŋa عليه الصلاة والسلام ti, تسحروا فإن في السحور بركة. Xa suxuri, na to suxuri ŋa barke ŋoy. Suxuri ke a ɲani kandima. Gebe wudu, i na sakka minuit, i na suxuri, wala xa 1 heure, i na suxuri, wala xa 2 heures, i na suxuri, kundum pe. Faren sunna ŋa عليه الصلاة والسلام, suxuri ni birembe, fijiri ŋa tinko yinge nta, o na suxuri. Kendi masiren. O maxa to n sumi kundunta, o maxa suxuri, ay, faren sunna ɲani, o nan suxuri, ban faren suxuri ŋa barke ŋoy, كما قال عليه الصلاة والسلام. Suxuri ke xadi xenu, a na ɲa temere ɲa. Temere ŋa maxa, an nan suxuri tey, a ya seren. A ga nta maxa, yigande be ga maxa, wala xa jibi ga maxa, an na mini, an na suxuri tey. Awa geli sume ke fo songonta, wala xa jikkunen xadi, ken ni suxuri ke o na dugundiya. O maxa suxuri ke jogoni fene. Gebe woni suxurini minuit ɲa wa kiyan soxona xenqe. Yego wono 1 heure, yego wono 2 heures ɲa suxuri. A fo siren ke, fejiri ŋa tinkota, an na suxuri, ken be suxuba ŋa xana salli. Awa geli sume ŋa a jikkuni, minnu ŋa o ni jogondiya. Faren jikku ɲani عليه الصلاة والسلام, Minnu ŋa na kiɲe ta karman karma, a ni sumun kutu a ken bire a na salli. Ken bire na minnen jogondi, a kifini sumen jikku ɲa, a kifini Allah faren sunna ɲa, alayhi salatu wassalam. A wo gel sume ke jikkunen xari, o no sumun kutu ala rutabin, fo xaye kamma, wala xa temere. An ga na ɲa sumun kutu, an nan sumun kutu ti fo xaye ɲa, a ɲa mandiri ɲa ba, wala xa ɲa temere ɲa ba, an nan sumun kutu teyi, ke ɲa ni Allah faren sunna ŋa, alayhi salatu wassalam, gella ga maxa. A ga nta maxa, jibe ga maxa, an na an sumun kutu teyi, o na sumun kutu ke simma, o na simme do mani bate a do gira ɲaxarun do fabani, i ga tampiye ke be noxon ke haqqeti, a xoten siri. Yego wudu, ji nta maxa nga sumun kutu teyi, a yi ga noxo ji mullen nta maxa, manga nan sumun kutu ji te ɲa. Ke su komante ŋo na muɲi, Allah ndoro kamma, sumu xasu ke fonne a na dangi. Wala Allah ɲaga Allah ga na muɲi ke fo su komante maxa. A wo gel sume ke jikkunen xadi, o nan duwa sumu kuti haqqeti mbire. Sumu kuti haqqeti mbire ŋa duwawu ŋa a jaabinte yani. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a ti sumu kuti haqqeti ŋa duwawu suna kun kende ma a jaabinte yani. A wo gel duwawu mpo bangante ŋa ga kun ken noxu ŋa ken ni, sumu kutiyen palle, an ga na sumun kutu, bismillahi, an nan sumun kutu. Ken dangen palle, an na ti, zahaba zama'u wabtallatul uruq wa thabatal ajru, insha Allah. Dakkun daga, dullen daga, ɲimun ŋa i xawo, an ga na mini, an pete ke ɲimen ŋa su xawuna. Xa barajen sebitiye ke, insha Allah. Insha Allah. Beren be faren ŋa ɲi dakkun degen konŋo, a do minnen degen konŋo, a me ti, insha Allah. A ti, zahaba zama'u wabtallatul uruq wa thabatal ajru, insha Allah. Beren be baraje ke sebiti noxu ŋa, a ti manne, insha Allah, a ga na Allah xanu. Gebe wudu an sumi, xa an sumu baraje ŋa im sebiti. Ken bire wo suna Allah ɲagana, Allah ga no baraje gu sebiti. Amin ya rabbi. Sumu kuti haqqeti ŋa, an ga na ya sumun kutu, katta ŋutu xorta ŋa ji ŋutu ŋa mini, wala xa ŋa temere ŋutu ŋa yigana, an na ti bismillah fina. Bismillah konŋen pare ŋa na sumun kutu, an na ke duwawu xara, a yi ga noxo zahaba zama'u wabtallatul uruq wa thabatal ajru, insha Allah. Yego wudu, in walla sumu kutiyen kanina duwawu ke xara. Xa duwawu ke xara ŋa sumu kutiyen palle ɲa, an na xara. An ga na mini dimambe, ken di ma an na ko. Ken bire na duwawu ke xara. A do duwa tan su ga maxa no ŋa, an na ko, ken di masriyan. Duwawunu kusu koŋini mini falle. Mini falle. Iyo. Bismillah ke banan koŋini. Iyo. Allah duwa ŋa kundu katta ŋa sumun kutu. Xa amma sumun kutiye ke duwawu ken koŋini minnen palle. Minnen palle. An ga na mini haqqeti banga duguta, duwawu ke an na xara, a ga noxo zahaba zama'u wabtallatul uruq wa thabatal ajru, insha Allah. A wo gel sume ke jikkunen xadi, o nan siron taxu katti miskino, a do hatajintiyomu fuqaru. O nan siron taxu katti sumana ke su. Gellanke an sumi, ke sumi, fontinke maxa, an nan siron taxu katti ŋa fonne be ga maxa na kin xani sumun kutte. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a ti ben. Xaranmoxo, haxati yampo maxa, haxati adbosoya, keta ke diga legeru be ga maxa tan. Karmande bane. Inshallah, diga legeru be ga maxa ken ni o wa susu kuɲini, o wa su tigana, inshallah. Hagero bismillah yere, tuwaxu kamma fe, fo songon taxu fe, illa ma gantaɲa, Allah n kitilen ke wa taxu nere. O da hatiga kin kamma, golɲangana ku damma so, duwa ŋa su ko manto ŋa, Allah ga na xeeri ŋa su ko manto ŋa. Allah ga no sumu laga, taqabbal Allahu siyamana wa siyamakum, wa qiyamana wa qiyamakum, wa da'afa lana wa lakum al-ajr. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, kundu ɲani maramu o kumbe gedi, o xaranmoxo fay sasa, kengene Sadiq Muhammad Koita, o walla tigana o mamana. Mashallah, a gedi kubeni bangando danga, o ganna munne fetiya, o walla ɲagana Allah ganna tuwa ke jida danga, Allah ganna fonnan kayo ke timmandi, e do silam ni lomu su ko manto. Yo, o tini xumbene, haqqati bane ke, kapalle mangorini, inshallah, a do masalanta kurumba worini, o tini xadanga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.